Кэрэкээн. Уһэтти сүрэҕэ Эркээни Туймаада хочолоругар Кэрэкээн диэн аҕа ууһа олорбута. Маннааҕы кыргыс үйэтин атыҥыраан, кутуһура тохтообокко, кини бу Өлүөнэ эбэни туох баар баайын-дуолун, тоҕус атыыр үөрүн Өлүөн өрүһү уҥуордаан, бочуос таастарын Улуу Өлүөн өрүһүн кытта бырастыылаһа турбута. Ол курдук кини түөрт күн айаннаан, билигин Чөркөөхтөн сэттэ биэрэстэлээх Таатта улууһун саамай улахан алааһыгар тиийэн, атыыры мэччиһэ дьиргэр иҥнэ түспүтэ. Иччитэ кэлбитигэр атыыра кистээн дьырылата утары кэлбитигэр бу дьоллоох-хоргулаах дойду эбит диэн, манна олохсуйабыт диэн кини алгыс этэн онно олорбута. Сотору кини Байаҕантайдары кытта сөп түбэспэккэ, бэт бэйэчээнэ бадьыҥа төрөнөх курдук улуу боотурдары кытта күөн көрсөн, кыргыс үйэтэ буола сылдьыбыта. Ол эрээри кини иэстэһэн, Өймөкөөнүнэн, Томпонон барыларын кытта ситимнэһэн, кэлин эйэ-дэмнээхтик бэйэлэрэ өйдөспүттэрэ. Кини алгыс тылыгар этэр, бу биһиги охсуспут аҕа уустар, кэлин иллээхтик олороммут биһигиттэн тыл ууһу үөскүөн сөп диэн. Ол курдук Ойуунускайдар Тааттаҕа үөскээбиттэрэ. Кэрэкэ. Окси үс үөстээх Өлүөн өрүс хататыгын Абардаҕа сатардаҕа тугум хүрүкэтэй? Үллэр долгуна өрүтэ ыһыахтанан харааччы тыллан, үрүҥ күүгэнинэн үллэҥнии оргуйан чэдьүһүн бөҕө буолбут. Оксе, балгыстаах аанньа дойдубут, ахтар айылгыты, бу туох ынырык дьүһүнүн дьүһүннэнэн, киһи сүрэҕин долгутта, киһи куйахатын күүртэ, киһи этин салаһыннарда. О төрөөбүт үүммүт киһи сүөһү буолбут улуу хонум сайсар эбэ хотун, эн хаалаҕын мин бардаҕым, бырастыы. О төрөөбүт ийэ буорум Хаҥалас хайдакки ытык хайыы киэн бырастыыларын аан ийэ дойдум килбиэр киинин чуоччаҕа чочур барааны бырастыы. Кэрэкэн өлөр хаала күптүгэр быраҕан барда диэмэҥ, иччилээх тыл эппэт буолан байылаах буоллугут диэмэҥ, урааҥхай саха кыргыс уотун убатар күүһэ суох буолтун көрөн бардым. Илиҥҥи биэрэк үрдүттэн оҕонньор атыттан түһэн икки хараҕын уута мөлтөрүйэ сүүрэн, бэргэһэ тутустан үстэ үгүрүйэн, улуу Өлүөнэ өрүһүн кытта бырастыылаһа турда. Дьохсоҕон ойуун, Кээрэкээн кинээс, киһилиин сүөһүлүүн айаннаан истэ. Сэриитин дьонун икки аҥахайытан, биирдэстэрин бэйэтэ баһылаан истэ. Иккистэрин көмүс боотур баһылаан, сүөһүлэрин баайдарын кыра чаҕар дьоннорун, кулуттарын, ойохторун, оҕолорун кэнниттэн хахха буолан истэ. Кээрэкээн кинээс ытык хайаныттан тоҕус үөрдээх атыыры уҥуор кыйдаан кээстэ кинилэр ханна тиийэн тохтууллар да онно тиийэн олохсуйуох буолан хаалла. Онон ол тоҕус үөрдээх атыыра барбыт суолун суолаан атыыра тохтоон аһаабыт сиригэр аһаан, хоммут сиригэр хонон испитэ үһү. Төрдүс күнүгэр тиийбитэ, билиҥҥи үрдүк чөркөөхтөн атыырын суола туораан таххыбыт, хоту диэки барбыт, но ону батыһан барбыттара. Атыырдара билиҥҥи тоҕус булгунньахтаах. Тохтобул улахан булгунньаҕын тэллэҕэр олохтоох һылгы курдук аһыы-иһии турар эбит. Тойон иччитэ иһэрин көрөн, атыыры үөрбүт курдук үстэ чыралаччы кистээтэ. Манна олохсуйабыт мантан атын ордук. Дьоллоох иһи булуохпут суоҕа диэбиттии үс төгүл тойонун иннинэн туора-маары күөйэ үүртэлээтэ. Кээрэкээн кинээс бэргэһэтин уһулла. Үс төгүл талбааты-талбааты уруй! Үс төгүл нөрүөн үргү буолун, 900 тухары тобуоруйа турар дьоллоох, кэкчирээбэт кэскиллээх, уолбат уйгулаах үтүө сир буолун, дьохсоҕунан кээрэкээн кинээс тоҕус үөрдээх атыга тохтообут, тоҕус чычымаас булгунньахтаах, тохтобул эбэ хотун диэн буолун, диэн көмүс ийэлээх, таҥсыгын талахтаах, таалаҥнаныы хонуулаах, күөх сирэмэҥэрдээх, алтыра куйуурунан таабыр хототун, үс төгүл дөрүөн бүргүй буолун. Үс саха үөрүүтэ көтүүтэ үҥкүүтэ ырыата, түөрт саха дьоллоох үйэтэ кэтит кэскилэ, кэрэ тыла, олоҥхото тойуга, эйиэхэ сайыннын! Эбэ хотула. Атыҥырыы атааргыы көрүмэ, умса уура көрөн урааҥхай сахабын, иттэн уура көрөн дьиҥнээх сахабын, киһи сүөһү, кэскил тэрийэ кэллим, алаһа дьиэни туттан, уотун оттуом, алта кэргэн анньыам, тоҕус сэлэни туругурдум, үс түүннээх күлүмэлдьи дьоннуу тэрийэн, ханньыйбыт санаалара көтөҕүллэн, көҕүстэрэ кэҥээн, харахтара сырдаан, күлбүтүнэн көрүлээбитинэн бардылар. Үс хонон баран дьиэ-уот тэринэн, күрүө хаһаабытынан олохсуйан барбыттар, аҕыйах ыл иһигэр күүһү сүөһэллээн, Таатта улууһа тутаах сир буолла арай биирдэ чохчох гынан, сайыҥҥы куйааска буһан тиритэн, тыа харатыгар тохтоон атыттан түһэн, тиит күлүгэр сөрүүкүү сытта. Ол сыттаҕына мэлдьиҥ сүүрүк өрө хаһыҥырыы түстэ. Таныытын тыаһа өрө тардыргыы түстэ, кыыла туран тула холоруктаата. Уол биэбин үрдүгэр хап гына олоро түстэ, часкыа түһэн баран тимирэхтээн кэбистэ. Көхсүбүттэн үҥүүнэн батыра охсуохтара диэн ыҥыырыгар умса түһэн биэрдэ. Кыргы барахсан сүүрбүтүнэн барда. Моонньулаах көхсү уннара таппыт курдук буолла, өрөҕөтө сири таарыйа курдук тыа тарахтыын сыыйыла түстэ. Уол сыһытан иһэн кэнники көрдө, дьоно туойуннар күөйэ сүүрдэллэр эбит. Ону билэн харгытын үрэн көтүтэн, анараа биэрэккэ тах гына түстэ. Икки сэрии охсуһаллара буолла. Ээчээн кыайа суоҕун санаата, боотурдары охсуһуннара бэлэмнээтилэр, кыргыһар сэртэн алҕаттылар. Бадьыка дьоро көмүс боотурун бүтэрэ көрүстэ, көмүс боотур ытыырын биибитинэн ыырдыын өрө иһиллэн, атын иннигэр сиргэ охсо туруйалаата. Аһаҕастаммыт кэрэтээн иэстэһиигэ онуоха аһын хараһый диэтилэр. Дьэ онтон ыла илиҥҥи улуустарга охтуһуу диэн уурайбыта үһү. Бээрэгээн ойун Алдантан иһэн дьонугар кэриэһин эттэ. Онуоха дьоно бэккэ соһуйан, бэккэ куттанан, Тыый, туох тылын тылластыҥ, ама туох үлүгэрэй, олорбохтоон игин, ээ уох диэбэкэлэриэм, өлөр бүппүт билэн эттим, хайа иһиргэ өлөбүн да, Ол онно хоруопка оҥорон ууран кэбиһээриҥ, ууга өллөхпүнэ ууга, хонууга өллөхпүнэ хонууга. Мин көмүллэр сирбин ол хоруобун бэйэтэ ыйан туһаайан биэриэҕэ. Мин көмүллүү сирбитэн үс харыйа кэккэлэччи үүнэн тахсыаҕа. Биирдэрэ төбөбүттэн, иккиһэ кииммиттэн, үсүһэ атахпыттан үүнүөҕэ. Үс харыйа манныгар аас тэллэх тэлгээнэр үс мааччахха арыылаах суорат тардаллар һылдьыбытынан кэлбит киин дьахтары атах харыйа манныгар олордуохтар этэ. Ол оччоҕо үрүҥ дьүһүннээх мас үөнэ мааччахтаах суоракка түһүөҕэ. Ол үөнү кийиит оҕо ыйыстан кэбистэҕинэ дьэ мин иккиһин эргийэн көрүөх этим. Хаһан эрэ батыҥа төлөнөх бэрт бээчээн кээрэкээн гына суккутары хааллара холбоһоллоро буоллар, биһиги ойуун ууспут ааттаныах этэ диэн кэриэһин кэпсээбитэ үһү. Таатталыын ойуун дьоннорун төрүттэрэ, былыргы улуу тыгыттара, ааттаах ойууннара, биир үрдүк сололоохторо, Дьохсоҕол ойуун Кээрэкээн кинээс ол курдук Таатта улууһун үөскэтэн өлбүтэ эбитэ үһү диэн бу бүгүҥҥү күҥҥэ дылы кэпсээн буолар эбит, сэһэн тэптэн буолар эбит, буолар эбит. Оннук дуо? Чахчы дуо? Оннук! Чахчы! Дом.